man was right. Itri's already here. Get to the forge. That youngster won't beat me. Itri has captured the forge. Hver þar? Hver þar? Já. Hver þar? Food in the caves, mostly bears. Tilbúinn, samþykkt. Skýrðið, samþykkt, samþykkt. Hver þar? Já, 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 ég vil. Hver þar? Ég vil, samþykkt. Skýrðið, samþykkt. Ég vil, já, ég vil. Samþykkt, samþykkt, samþykkt. Ég vil, ég vil. Já, samþykkt. Já, já, ég vil. Já, já, ég vil. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. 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 Tilbúinn. Samþykkt. Timbersveit. Skip. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúinn. Já. Ég vil. Skip. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúinn, timbersveit. Já, ég vil, ég vil. Skipan, ég vil, ég vil, ég vil. Samþykkt, samþykkt, já. Skipan. Tilbúinn, samþykkt, samþykkt, ég vil, já, já. Samþykkt, samþykkt, já, ég vil, já. Já. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Tilbúinn. Samþykkt. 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 Hver tilbúinn? Samþykkt. Tilbúinn. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Já. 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 Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. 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 Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Hver það? Samþykkt. Já. Satt. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Til ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Timbersveit. Timbersveit. Já, já, ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já, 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 já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúinn. Já, já. Samþykkt. Já. Tilbúinn, tilbúinn. Satt, satt, samþykkt. Timbersveit. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Skipan. Grjótsveit. Skipan. Hver það? Ég vil. Tilbúinn. Satt, veiðimaður. Já. Satt, veiðimaður. Veiðimaður. Já. Skipan. Grjótsveit. Skip. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. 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 Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Fyrir ég satt. Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Ég vil. Skipan. Skipan. Er það satt. Tilbúinn. Samþykkt. Skip. Skip. Satt.
Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hvar það sem ég vil? Já, samþykkt. Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Sækið og samþykkt. Samþykkt. Hvar það ég vil? Skipan. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Hvar það? Veiðimaður. Tilbúin. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Hver það? Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Skipan. Veiðimaður. Já. Hvar það? Timbersveit. Keep watch for trolls. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. They lurk all over this place. Já. Samþykkt. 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 Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Hver þar? Tilbúin? Já. Hver þar? Já. Hver þar? Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Much gold has collected at the cave's pillars. Tilbúin? Já. We shall mine there. Eitri has almost finished the boar. We must stop him. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. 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 Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Satt. Veiðimaður. Hver þar? Tilbúin. Skipan. Satt. Til orrustuslag. Hver þar? Hver þar? Skipan. Já. We have samþykkt. Captured some of the trees fishing boats. Já. Samþykkt. Hver þar? Skipan. Já. Já. Já, ég vil. Skipan. Já. Hver þar? Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Hver það? Já. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já, ég vil. Já. Já. Já, ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin? Já. Já. Hver það? Hver það? Skipan. Hver það? Veiðimaður. Til, já. Ég vil. Já. Hver það? Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt. Til hver það? Já. Hver já. Ég vil. Hver það? Samþykkt. Já, orðið. Hver það? Tilbú. Samþykkt. Ég samþykkt. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Jervil. Já, Jervil. Hver þar? Já, ég vil. Grjótsveinn. Já. Já. Trolls!
Já, ég vil. Já, sækið fram. Já, skip. Já. Satt. Já, satt. Til orustu slag. Til ég vil. Ég vil. Skip. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Já, já, samþykkt. Ég vil. Hver er það? Já, sam. Já. Tilbúin. Já, ljóð, sveit. The fort is ours! Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Já. Hver er það? Já. Hver er það? Skiprás. Tilbúin. Hver er það? Ég vil skip samþykkt. Ég vil samþykkt. Já. Já, já, ég vil. Tilbúin. Skipa. Samþykkt. Já, ég vil skipa. Skipa. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Satt. Já. Samþykkt. Satt. Skipan. Já, satt. Brjóð. Já, samþykkt. Ég vil. Já, hver er það? Tilbúin. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Já, samþykkt, samþykkt, já. Atrás. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Hver er það? Hver er það? Tilbúin. Skip. Hver er það? Já. Hver er það? Skip. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Skipa. Skipa. Tilbúin. Til samþykkt. Ég vil. Til ég vil. Ég vil. Tilbúin. Skipan, skipan, tilbúin, skipan. Tilbúin. Já, já. Skipi. Atrás. Hver er það? Tilbúin. Já. Til orustu slag. Skipi. Já, ég vil. Já. Satt. Skip. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Samþykkt.
Tilbúinn. Til orustuslag. Já. Tilbúinn. Já. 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 Sækið fram. Skip ég við. Skip hann. Ég við. Já. Já. Skip hann. Ég vil. Já, ég vil. Satt, já. Tilbúinn, ég vil. Skip hann. Já. Já, tilbúinn, ég vil. Tilbúinn, samþykk. Skip hann. Skip hann. Ég vil. Ég vil. Já, samþykkt. Já, satt. Skip hann. Hver það? Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúinn. Að rás. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skip hann. Ég vil. Já. Hver það? Tilbúinn. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Skip. Samþykkt. Skip. Já. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Já. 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 Tilbúinn, samþykkt, tilbúinn, tilbúinn, já, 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 samþykkt, tilbúinn, já, samþykkt, já, samþykkt, já, satrás, hver það vil, ég vil, tilbúinn, skip hann, ég vil, ég vil, já, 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 Til hver það? Já. Satt. Skip hann. Tilbúinn? Já, ég vil. Hver það? Ég vil. Skip hann. Já. Ég vil. Tilbúinn. Skip hann. Já, já. Hver það? Já. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Já, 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 já. Ég vil. Til hver það? Sann. Já, brómsveig. Hver það? Hver það? Hver það? Já, ég vil. Hver það? Til skipan. Skipan? Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Já. Hver það? Já. Ég vil. Já. Já. Tilbúinn. Ég Já. Vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Skip. Ég vil. Já. Ég vil. Ég vil. Hver það? Já, ég vil. Samþykkt. Skip. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skip. Ég vil. Samþykkt. Skip. Tilbúinn. Samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Satt. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúinn. Já. Skip hann. Skip hann. Tilbúinn. Já. Tilbúinn.
Satt. Hver það? Já, já. Skipan. Já, já, já. Samþykkt. Tilbúin, samþykkt. Hver það? Til orustu slag. Ég vil. Hver það? Samþykkt. Samþykkt. Til. Skipan. Hver það? Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Hver skipan? Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Timbersveit. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Timbersveit. Skipan. Já. Eitri has almost finished the boar. We must stop. Hver það? Satt. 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 Skipan. Samþykkt. Til já. Skipan. Hver þar? Skipan. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Hver það? Tilbúin, samþykkt. Tilbúin. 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 Satt. Ég vil. Hver það? Hver það? Tilbúin, samþykkt. Já. Hver það? Tilbúin. Hver það? Hver það? Atrás. Hver það? Atrás. Já. Hver það? Já. Hver það? Hver það? Skip. Skip. Hver það? Hver það? Já. Samþykkt. Já. Skipan. Skipan. Já. Atrá. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Til orustu slag. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Já. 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 Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skipan. Hver þar? Já. Tilbúin. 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 Já. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Rótsveit. Skipan. Hver þar? Já, tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Skipan. Já, já, atrás. Hver þar? Atrás. Hver þar? Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Skipan.
Hver þar? Ég vil. Tilbúinn. Hver þar? Atrás. Já, hver þar? Ég vil. Já, satt. Tilbúinn. Tilbúinn, tilbúinn. Já. Já. Ég til. Vil orrustuslag. Já, satt. Satt. Hver það? Tilbúinn. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Hver það? Skipan, ég vil. Tilbúinn, tilbúinn. Skipan, já. Ég vil. Fyrir það. Tilbúinn. Já, tilbúinn. Já. Tilbúinn. Tilbúinn. Já, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúinn. Fyrir það, orustu slag. Tilbúinn. Tilbúinn. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Satt. Grjótsett. Skipan. Tilbúinn. Fyrir það. Tilbúinn. Ég vil. Orustu slag. Já. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Ég vil. Já. Tilbúinn. Skipan. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Já. Skipan. Tilbúinn. Skipan. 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 Tilbúinn. Já, samþykkt. Samþykkt, samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já. Tilbúinn. Tilbúinn. Já, já. Samþykkt. Samþykkt. The forge is ours. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúinn. Já, ég vil. Skipan. Já, já. Ég vil. Skipan. Tilbúinn. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Hver þar? Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Hver þar? Samþykkt. Skipan. Tilbúinn. Já. Skipan. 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 Já. Skipan. Samþykkt. Já. Hver það? Til samþykkt. Satt. Tilbúinn. Ég vil.
Hver er það? Samskýr, já, ég vil. Já, samþykk. Til ég vil. Satt, já. Já. Satt. Samþykk. Eitri has captured the forge. Hver er þar? Já. The forge is ours! Hver er það? Já. Ég samþykk tilbúð. Satt. Tilbúð. Já. Já, ég vil. Já. Satt. Hver er þar? Ég vil. Skip tilbúið. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúið. Ég vil. Satt. Skipan. Já, satt. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já. Hver er þar? Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan, satt. Já, satt. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Já, ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Skipa. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Já, já. Já. Skipa. Já. Samþykkt. Skipa. Ég vil. Skipa. Til orðuslag. Skipa. Ég vil. Já. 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 Skipan. Til orrustuslag. Skipan. Tilbúin. Hver er það? Satt. Já. We have captured some of Eitri's fishing boats. Satt. Ég vil. Já. Hver er þar? Já. Tilbúin. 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 Hver er það? Hver er samþykkt? Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Skipan. Ég vil. Satt. Ég vil. Ég vil. Trolls! Já. Já, samþykkt. Samþykkt. Skip, skipa, skipa. Já, til orðuslag. Skipa. Hver er þar? Ég vil. Já, samþykkt. Samþykkt. Til ég samþykkt. Skip, já. Samþykkt. Hver er þar? Já, satt. Já, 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 já. Satt. Samþykkt. Ég já. Vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Já. Tilbúin. Hver er þar? Ég vil. Satt. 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 Já. Hver er það? Skip. Samþykkt. Já. Skip. Já. Tilbúin. Hver er það?
Something. We have captured some of Eitri's fishes. Fyrir það. Já, samsagt. Hver það? Já, fyrir það. Fyrir það. Ég vil. Til skip. Já, satt. Já, satt. Something, something. Til satt. Something, something. Ég vil something. Já, já. Satt. Ég vil. Já. Fyrir það. Something. Satt. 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 Já. Ég vil. Something. Ég vil. Ég vil. Skýr fyrir það. Fyrir það. Something. Já. Já, satt, something, já, ég vil, já, something, satt, ég vil, something, satt, fyrir það, til, satt, satt, já, til, já, já, fyrir það, skip, skip, something, til, ég vil, skip, já, something. Fyrir já, það, til orustuslag. Skipan. Samþykkt, já. Tilbú, já. Skipi. Ég satt. Skip, já, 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 satt. Tilbú, atrás. Tilbú, ég vil, já, já. Fyrir þar, satt, já. Skip samþykkt, til ég vil, satt, samþykkt, já. Timbersveit, tilbúin, samþykkt. Já, skipan, já. Fyrir þar, já. Fyrir það, fyrir samþykkt. Tilbú, satt, ég vil, satt, samþykkt. Skip, ég vil, tilbú, til orustuslag. Skipa, tilbú, atrás. Ég vil, atrás. Já. Skipa, fyrir það, satt, satt. Skip. Já, samþykkt. Fyrir það, já. Satt. Ég vil. Ég vil. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Ég já. Vil. Tilbú. Ég vil. Atrás. Tilbú, já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Atrás. We have captured.
captured some of Itri's fishing boats. Brock! How dare you steal my idea? Your idea? That's ridiculous! Why, I... Skuld! What are you doing here? Thank you for building this boy for me, little friends. You have been quite predictable. Itri, brother, this was all the work of Loki. He fooled us into fighting each other. He's stolen Freya's gift. We've got to get that boar back.